जय मा अच्छा रखो कर दे मेरे लिए sini takowo kora sini dara Dosrot Deborma anayo atomsa thaimani boni nukhungo ang sajak chuba phaine ne boni bagi singri mon nukhung phaine 20 kg a chuba phaika boni condolence boni nukhungo tipra motha te bubagra logi tongnai tai plus sing boni nukhungo 2000 rang chubanai tai 20 kg a amni male ishor langja khana bono boni bagini boni langma tini chokha boni nukhungni thani bubagra tai tipra motha sing sob somai bon logi tongnai ang as a block president tamni male borok to asake ma thainai haipana ai block sobi thikya tai hasabo kai to nangja khana ishor nangja khana boni bagi boni condolence ang tini phaisok kajak tai bong nukhungni pase bubagra tipra motha sob somai tongnai boni bagi sing tini phaisok kajak mo kore mura amdoli bisi 4 number ward thainai bungke ai sini daran kalayo Dosrot Deborma